Mata upu se furuiva. Ua toi molia ta vita Yerusalema. Ona tauina tu le ia yo apo. Fauta. O lo tangi ma whaanono le tupu ya Apisaloma. O nā vele o le manu malo i le aso ma me whaanono ai i le nuu uma. A wawu whaalongo le nuu i le aso mu whapea. Wa ti ngā le tupu o nolo nā tali. Wa whaangau i le nuu i le aso i le aai. E peiona e whaangau i le nuu o māsia si ina ua sosola i le taua. Wa ufiufi le tupu o na fofonga. Walanga fo ile tupu ua leo tele. Lo watali i Apisaloma e. Apisaloma lo watali i e. Lo watali i e. Ona urufale atu leo yo apo ile tupu o fayatu. Wa e wha maina ile aso nei o au na umalava. E wala vea i ante o ile nei aso. Ma watali i. Anto ama ua fafine. Ma ufale tua ma upalake. Ina wae alofa ye ino ya te oe. Ma e ino ye alofa ya te oe. Awa ua e faali maile ne yaso. E le eiso manatu inia li ima au auna. Awa ua uiloa ile ne yaso. Ana ola Apisaloma ai oti mato uma ile so. Po ua le leilea ya te oe. Ole nei, tula ia. Ma e mali wantu, ma whaamatala loto iau au auna. A wau te tauto ia Jehova. A whaie te le mali wantu. E le eise tasi rua teno nofo i le pōna nei. E sili ona leanga le ia te oi, mea leanga uma wo ia te oi, taluona e tau le ele ayo o i le aso nei. Ona tula i le o le tupu, ma nofo i le faitotoa. Wala tu whailoa atu i le nuu uma, wo whapea. Whaauta, o lo nofo le tupu i le faitotoa. Ona o maile o le nuu uma i lumo le tupu. Au Israelu, wa taitasi ma sola i lo na fale ie. Sai ai le nuu uma le finaunga i tu ainga uma o Israelu u whapea. Na la vea i le tupu ya i tātou, ai limo i tamai ya i tātou. La vea i foi o ia ya i tātou wai limo Filisitia, au le nei. Ua sola o ia i le nuu ona o Apisaloma. O Apisaloma fo ina tātou whaawina e pule ya i tātou. Ua oti o ia i le taua, o le nei. O le ale mea tau te le tau talatala ai e whaafo isia mai le tupu. O na wina atu lea nisi e tā vita le tupu ya sātoka ma avianta o Faitaulanga, o whapea. Lua te tau tala atu to e ino yuta. Ie whapea. O le ale mea tau muli ai o tau, o na whaafo isia o le tupu ilo na fale. A wawa o lava i le tupu ilo na fale le whetalainga Israelu uma. O uso o tau, o uithi mo a ano lava o tau. O le alava le mea tau muli ai o tau na whaafo isia o le tupu. Lua te whai atu fo ia a mase. E leo o uithi mo a ano lava oe. Ia whaapea na whai ai le atua ia te au, ma ia whaapea na whaopopo iai. Pe a whai e le whai oe mapule i au ia uluma ia so uma e suia i o apo. Ua ia whaawai mai loto tangata umo i uta, pe io se tangata e tō tasi. Wala tō whea au mai le tupu, i nā fo i mai ia oe mau o na uma. O na tō e fo ia i leo le tupu, ua o i auritana. O na o mai leo i uta i kilikala e whaafetai ia i le tupu, sopo i antu i auritana ma le tupu. O whata alise semi le atali o Kira, le sāpeni a Mina, le Pauri. O na luifo o ia, whaatasi matangata i uta e whaafetai ia i anta vita le tupu. Matangata e to afe, whaatasi ma ia mai peni a Mina. A toa masipale au na le ainga o Saulo. Ma o nā tali e toa se fulu ma le toa lima. Ma ana au na e toa lua fulu whaatasi ma ia. O lātou sopo i antu i auritana i luma o le tupu. Ualu ane le vaa e tautu ua i le ainga o le tupu. Ma whai mea ua fina ngalo i ai o ia.
Ona whaapaule o semi le atali o kiura I luma o le tupu, ina ua sopo I atua ia I o ritana. O ia whai mai fo I le tupu. Aua le tau ia maila uanga sala e lo uali. Aua le manatu fo I le mea nanga le anga ila au nei le aso na fio mai ai lo uali I le tupu mai Jerusalema. Ina nei whaalotoloto I ai o le tupu. Awa ua I loa e lau au na ua uanga sala la vau. Sila mai foi, ua au sau. Ua au mua mai le aingo Iosefa umalava. O te aluifo e whaafetai ai lo uali I le tupu. O Natalia ni ai leo apisai le tama se ruia, o whapeane. E leo le mea lava lea ea, o le aoti ai semi. Awana ia fetu I leo wa whaawina I oma. Na whaiatu leo tawita. O lea ea la oulua na ia te au. O oulua le whanau a se ruia. Awa e whai oulua mai e whaalawelewe mai ia te au le ne yaso. E whasio tia e se tasi le aso nei Israelu. Awa e le ua ouiloa ea, o au lava le tupo Israelu le aso nei. Ono whaiatu leo le tupu Iasemi. E te leo ti oe, ua tautoa I fo I le tupu ia te ia. Ua aluifo fo I mefi po se tale atali o saulo e whaafetaia I le tupu. Na ia le te ua na vae. Ua le te ua fo I lana ava. Ma ona ofu ua na le taia talu mai le aso na alu atua I le tupu. E o I le aso na sawai ma le file mu. Ua alu ato ia Jerusalema e whaafetaia I le tupu. No whaiatu leo le tupu ia te ia. Mefi po se tae. Se ale mea na ta leo ai mau. O whai mai o ia. Lo uali ia le tupu. Na pelongia ue la au auna. A wana whaiane la au auna. O te whanofo aina le asini moa. O te tie ai. Ma o walu atu le tupu. A wā ua pipili la au auna. Watua ina fua la au auna I lo uali le tupu. Ai tusa lo uali le tupu ma se angelua le atua. O le nei. Whai ia se mea e te fina ngalo I ai. A wasa le ai se tasi le ainga uma o lo utama. Na o tangata te tau ona oti luma o lo uali le tupu. A we to fia lau au na whatasi mai a ai lau lava lao ai. Se asa umea e toi te tau ai. Ona outo e tangia tu ai I le tupu. Ona whai atu leo le tupu ia te ia. Se ale mea e te toe foi mai ai I au mea. Ua ufa iatu o oe masipalu a te vailuaina le whanua. O whai mai me fipo seta I le tupu. Ave pe ia mea umalava maia. Tau ina ua o mai lo wali I le tupu ma le manuia I lona fale. O pasiri fo I le kiliata, walu fo ia na I rokeli. Wala so po ia atu I o ritana, ma le tupu ina ia momoli ia ante ia I o ritana. O matuato ina lava pasili, wa walu ngafulu o na tausanga. O ia lava na whanga ina le tupu ina o nofo o ia I maana ima. A wao le ali te le lava o ia. O na whai atu leo le tupu ia pasili. Tate o mau, tate mafuta whatasi mau Jerusalema. A ua whai mai pasili le tupu. E fia ni aso o tausanga o lo uo langa o totoe. Tate o ai ma o le tupu I Jerusalema. Ua valunga fulu o tausanga I le nei aso. E ilo e au se le lei ma se leanga. E langona e lau au auna, ni au mea e ai, ma ni au mea inu. O te toi langona e ale loto tane pepese ma fafine pepese. Se ale mea toi fati ngā ailo uali le tupu e lau au auna. E momoli whaititi antu e lau au auna I le tupu I o ritana. Se afo I le mea e tawi mai ai le tupu I le nā tawi tele. Se I toi fo I lau au auna. Se I o woti I lo unu e lantalatane I le tunga mau o lo utamama lo utina. Sila fo I. O lau au auna o ki meama e alu atu o ia ma lo uali I le tupu. E te whaia ia te ia se mea e te fina ngalo I ai.
ona whai atu leo le tupu. Ma te o atu ma ki meama, au te whaia fo ia te ia se mea te loto i ai. O mea uma fo ia te whai mai ai ia te au, au te whaia lava mo oe. Ona sopo ia atu lea le nu uma i o ritana. Walu atu ai fo i le tupu, ona whea songi leo le tupu ma pasili, ma ua whaamanuia ia te ia. Ona toe fo i leo o ia i lona nuu. Ona alu atu leo le tupu i kilikala, o ki mea mafoi, na lao ma ia. O le nuu umo yuta na lato uo ma le tupu, a toa ma le vailuanga le mua le nuu o Israelu. Whauta fo, tangata umo Israelu, na o mai i lato i le tupu, o lato whai mai i le tupu. O le ale mea na whaanga o iai i ate oe o mato uso, tangata o yuta, ma ua lato au mai le tupu malona ainga i o ritana. A toa ma tangata umo ta vita whaatas. O Natalia tu leo tangata o Israelu tangata o Yuta, ua whape antu. E se fulua uitu ainga i le tupu, e silifo i tā vita i ate au, a iti i ate oe. O le alawa le mea ua e whaale tau o loa i au. Ma ua le mua i tau mai i ate au, e whaafo i sia mai i lo tupu. Ua sili ona mamafa le upu o tangata o Yuta, i le upu o tangata o Israelu.